Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan aninita. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Addaan akon iti anak. Ngem nalidayak. Gapo iti yaadayo ti amana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ninita, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakasagana ka mangikalay sa ken ka, Ninita. No di nak ko maginundawayan, sa anak ko maanagsikog. Ninita. Kagurgura ka, saan kan ngagpakpakita kanyak? Kayat ka ngayikalay sa, gaputa siyak ti amatiin inawam. Saan ka kayat? Awan maitad mo anasaya at amasakbayan kada kami. Ala, pumanaw kan. Umadanin ti panag-abroad ko ije Japan. Kayat ko kumangakalay sata. Sakbay ti flight ko. Imbagak matan asaan ka kayat. Ala, pumanaw kan. Kaasimot ni Aldrin. Nakalidliday anasabat ko dita paraangan nyo, friend. Ha? No di nak ko maginundawayan. Di sa anak ko maanagsikog. Agpada kayo anabartek, iti day di agundaway. Simurot ka ni Femi abakla. Kat nagiinom da kada Aldrin. Kasta ka matan. O anya, nabartek kayo, kat naturog kayo iti silid ni Femi. Ha? Babawi ko na simurot anak inom idi kada kwadra. Nagayatan nyo adwa ka ni Aldrin, tinapasama kada kayo. Iso adi mo ko naan, aginundawayan na ka. Ha? Masurunak. Amom, no siyak kumatikayat ni Aldrin, sungbata kun adagos, paikalay sa akon kankwana. O, disikan ti makikalay sa kankwana. Kayat namin atakderan, tinapasama kada kayo. Diyak kayat ni Aldrin. Sige, makaamo ka. Ngam ti makunak. Amangan nagbabawi kanto. Ngamin, nasingpat ni Aldrin. Uminom laang iti arak no daytay adda mangawis kan kuana. Kang runaan na, naggagat nga aggarden. Uray man. Makamu ka. Narigat mo't ano pilitan da ka, no talaga adi mo kaya. Anya ti kaadam dito'y balay dino. Imbaon nakakadin ni Aldrin nga umay makisarita kanyak. Apa ikalay sa akan kwa na? Saan? Imbaon nakamang idagas ka dagito'y prutas a ginatang na para kan ka. Saanan anas kan? Diyak kayat dagiti itad na. Ang mga no ipurwak ko amin dagita ijay bakras. Anya? Ne, madimot ati kasta. Naglastog kan no kasta ti aramidam. Nangina dagiti prutas. Ngam ipurwak mo kit din ijay bakras. Asino nga min tinagko na nga umay nakikan iti prutas? Kasapulam ka no nga road, tagdadagsen ka. Saan ko akasapulan dagiti aggapukan kwa na? Ninita, uray di mo kayat ti kasinsin ko. Basta awatam ko madagiti itadnakan ka. Ngamin, iso ti ama ti sikug mo. Uray awan sikug ko. Ibagam kan kwa na. Alipaten nan nga iso ti ama ti sikug ko. Anya? Apay ka di akaguram ti kasinsin ko. At damot lang nga na. Saan ko nga rod nga iayatan? Uray saan mo nga iayatan. Rumbang kuma, anasaya at ipakitam kan kwa na. Uray jak makikita ti kasinsin mo. Iso nga ibagam kan kwa na, nga uray saanan nga agpakpakita kanyak. Una, nukasta ti kunam. Sabagay, saan asika ti kayat ko apara iti kasinsin ko. Ngamin, nagalas ti ugalim. Manginom ka lang arudan a babae. Ambisyosa ka pa'y. Anya? Damag ko abak ng alalaki ti kayat mo apakikalay saan. Ang, sige aguray ka itibak ng amayat ang mga sawakan ka. No, adda. Iti day tanga ugalim. Awan lalaki amayat kan ka. Anya? Masikog ka lang amin kat. Isu akayat na ka nga ikalay sa ni Aldrin. Ngam no saan? Ay, itian niya aga po ngay ikalay sana ka. Aga-abroad gayam ijay Japan ni Aldrin. Kat umata ni gayam ti flight na. Anya ko ma? Apay ka di adi mo kayat ni Aldrin. Kita man.
Agabroad. Mairanod kayon do iti sweldo na no bilang. Basta, jak kayat ni Aldrin. Iso ti ama ti sikog mo. Uray pay. Basta, saan ko akayat ni Aldrin? Ti kumaanak mo ti panunutem, nanita. Ti masakbayan ti anak mo. Uy, damag ko ang nakapanon ni Aldrin ijay Japan. Farm ka no ti trabaho na ijay. Kat, anya ko man no nakapanan. Pauitan na kanto lakit di ti kwarta. Dakkel ti sweldo da ijay. Di uray saan. Apay, di mo kaya't apauitan na ka iti kwarta? No adda, di adda. Ngam no awan, ayos lang. Ay, sayang ni Aldrin. Imadayumutan. Amangan no makakita ni ti sa bali. Anya ko ma, awan bibiyang ko. Nanang! Aganak ako. Anay ko. Anya di ba pas masabakkan ka? Aganak ako, nanang. Anay ko. Ay, mabitlaan. Inak mangayam iti pangiluganak kan ka. Ta ipanda kay di ospital. Lalaki ti impas ngay mo, ninita. Karuprupa ni Aldrin. Maragsakan ak taadan apok. Ninita. Ay, nakapagpas ngay kamot gaya man. Uy, ni baby. Nakaturog iti abay mo. Anya tinagan na. Awan pa'y. Jak amo ti ipanagan ko kankwana. Ipasurot mong tinagan ni Aldrin Wan ngagpayso ni Nita. Kanunungak ti inam. Ipanagan mo tinagan ti amana. Naamuak anak kasangpat kayaw na manipod ospital. Iso nga imayak. Uwan, kabsat. Kumusta ka, Ninita? Nasaya at matata. Imayak. Takayat ko asarong karan ti apota. Kabsat suleng. Ken itid ko ti kwarta para iti ubeng. Hindi mawag ni Aldrin. Kat nasa una amangilasinak iti para iti ubeng. Ay, ikat nasaya at launay no kasta. Ninita. Uray saan mo akayat ni Aldrin. Bay amlat ta kuma amang ted iti kwarta. Para iti anak yaw. Ay, uwan, kabsat. Ay, husto laang dayta. Ta sino kumati makatulong kanininita para iti anak da. No di ni Aldrin matlaang. Ta isulakat nga rod ti ama. Wain, agipaw itlat na ni Aldrin para iti ubeng. Nagbiit ti panaglabas ti aldawaan niya. Kaano laang idinagpas ngay ka. Ita, agmaysan atawan ti anak mo. Wan nga rod, friend. Naimbaglaangan tada ni nanang agaw-awir. Tapno makapagtrabaho aklat na. Kat, kumusta mo ta ni Aldrin? Ada ka di pala suportana iti anak yo? Wan, amin ngit itid na, ibang bangkok. Diyak gasgastusan, tausaran to ni baby inton agadal iti kolehyo. Wan nasaya at na itangar aramidam. Kat amom ka di, pampanunutak, no aging gangata ita, kat kayat nak nga ikalaysa ni Aldrin. Anya ti, kaya tasawan day ta? Naamiris ko, anasaysaya at no adda mabangunan ni baby nga ama. Hay, idi ko mapay, anak kaamiris ka. Dinagkalay sa kayo kumasakbay anak abroad. Wan nga rod, bidot ko, Grace. Ngam sapay ko mga rod, tani baby ti pampanunutan na. Barang iso ti inspirasyon na iti trabaho na. Sapay ko mga rod takasta. Kat aramidam ti amin tapno saan ang makalipat ni Aldrin. Isend mo dagiti videos yu iti anak mo. Agpapintas ka, tapno napintas ka iti video. Kasla mabainak. Sige, siya kunti mang video kada kayo. Ta isend ta ka ni Aldrin. Oh, anya. Kayat mo itanti kasinsin ko. Taado ti kwartana. Sana kasta. Puno mat. Idi adda dito in Aldrin. Di mo kayat. Gapo tawan makukwartana. Ngam idi nag-abroad. Kat pawpawitan na ka itinawadwad. Kayat mo matan. Aklonak dino. Ngam sa baliitan. Pampanunutak ti masakbayan ti anak mi.
Iso nga amin nga ipopowit ni Aldrin, ibang bangko. Diyak kaya't amaungaw. Ngamin, ang mga nudumtang to tigundaway adina kun pawitan. Ala nasayaat no kasta ti aramidam. Nagbalbaliw akong dino. Ti pagsayaatan itan ti anak ko, ti pampanunuta. O Aldrin, imbagtad na oras mo ang nag-video call. Kumusta ti anak ta? Katurturog na laang. Mabiit laang tariingat. Saanen? Aldrin, sorry iti kalabos ha. Amok anasair ka, gapo kadagiti imbagbagak. Pakawanan na. Ngam adoyak latta nga gururay kan ka. Naamiris ko nga minggin ako nam idi. Anasay-saya at matlaang, nudwata nga agtinulong para kini baby. Awanan yaman na kanya akong tinapalabas. Ngam, andan kaya na yat ko. Ha? Iso tinakariknak itipud nung hayat. Ngam di kagdanag. Tas saan ko abaybay ante anak ta? Aldrin, Bayat nga dak dito abroad. Nawadwad lata ti ipawit ko para iti anak ta. uwan. Kat pagyaman aklata, gapot amom apanunutan ti responsibilidad mo iti anak ta. Dakala pagyamanak dayta, Aldrin. Sayang. Ngam, apay nga'y akas dyan ni Nita. Rumbeng ko mga impagpagapo ni Aldrin iti anak yu. Ada kayo la ko mga agina ti adda iti panunot kan puso na. Diyak mamabalaw ni Aldrin, Grace. Pinakita ak idi iti dakas nga ugali. Sayang. No kumatain manugot ka nagkalay sa kayo. Sakbay ang nag-abroad. O di mayat kuma. Kunaan talatan, asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Ay, sayang talaga. Ninita, umayak nan! Ni, Ninita! ni di numot na ita. Mabiit lang ang tayo nakpastrakan. Umay ko lang ipakita tila dawan ti girlfriend ni Aldrin. Oh, kitaan nyo. Oh. Nan, kita agman. Mm. Napintas Kasla Haponesa. Husto ka. Naamam mo na dayta ijay Japan. Nasingpat ka no dayta. Kan bak nang dapay. Nasao ka no kan kuanan ni Aldrin nga da anak na dito'y Pilipinas. Kat ipatpatuludan na iti sustento. Kat, anya ti ko na day ta Haponesa. Okay ka no kan kuana. Tumulong pa'y ka no amang tad iti suporta. Talaga? Nasingpat ka no nga minday jay Haponesa. Managtulong pa'y. Oh, Ninita. Anya ti makunam. Nasakit man kanya. Gapot amariknak nga ay ayatak itan ni Aldrin. Ngam, awan mabalin ko. Naragsak iti dayta Haponesa. Iso naragsakak matan para kan ko na. Ay, na yun. Masair ka itan, Ninita. Hanggang anyangay nga road. Kat sinayang mo ti kasinsin ko. Anyangay ita. Nakasarak iti nasingpet. Ken napintas Haponesa. Pagyamanak laangan. Tas idadaan lata ni Aldrin amang tad iti sustento iti anak ni. Nasakit matgayam nanang. Addan kayan ayat ni Aldrin iti Japan. Kat, anyangay nga raw. Nanang. Tinapatag, saan na abaybay at ti anak yaw? Nanang. Saan abali At akanayon mo't amang ipatulod iti kwarta. Kasaan ka amarigatan para iti anak mo? Ngam apay akas tayo tirignan. Apay nasakit. Kahit niya nga rod ngay. Apay asan pinanunot ni Aldrin dagiti imbaga ni di kanya. Anasaysaya at no kompleto ti pamilya para iti anak mi. Katang tinulong kami adwa para iti anak mi. Anak. Adda nga ta posibilidad na ngagsubli kanyak ni Aldrin, nanang. Saan ka amang namnama? Nang runak at napintas ka nasingkot ka no di Haponesa akaayan ayat na. Nagsakit, nanang. Nakasaksakit.
Oo, Aldrin. Nasaya at na nag-video call ka. Kumusta ka? Nasayat, Matt. Kumusta ti anak ta? Awan parikot kan kwa na. Pasensya kan ta nakaturog na anak ta. Awan parikot. At tanto ipatulod ko a kwarta. Sa kanton ti makam mo. Agyaman nak, Aldrin. Oh, kumusta kayon iti kaayan ayat mo Hapones, ha? Pasensya kan, Aninita. Ngam talaga nga agayatakin ko na. Nasingpat ti pamilya nagapuan na. Into nagkalaysa kami. Agnait kami ton iti balayta. Kaya't tumulong kami to amang imaton iti negosyo dagiti dadakil na. Sige. Sapay kumataag na na yun tiragsakyo. Numay papan iti anak ta, jak baybayan. Kaya't urayam ti panang ipatulod ko iti kwarta. Kastapay, bye. Sige, Aldrin. Katagyaman nak. Bye. Aldrin. Apay anapat patagkan ka ti kayan ayat mo ngam ti anak. Apay. Nagkalaysan da Aldrin na ken ti kaayan ayat na Japan, Mr. Lonely. Kat ti pagyamanag, saan nalata baybayan ti anak mi? Takanayon nga agipatulod iti kwarta. Nalidayak, gaputa naladawen, idi nakariknaak iti ayat ken kuana. To'y pagayam mo, Ninita. Agyaman ak pagayam ni Nita iti dayto apakasaritaam. Kunaentan saan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa kini Aldrin. Ket kas iti kanayon ko nga ibagbaga kadag iti daduma, ipamaysamlat ti atensyon mo iti anak mo. Nang runa taubing payunay. Pagyamanam, ta saan latta makalipat ni Aldrin. Ket addalat ta tulong nga agapuken kuana para kada kayo nga agina. Bueno papagayam, ingkay nangaganti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Aninita, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.